Sudah lama dak kasih tahu ya. Kata itu dia perawatan ya. Ini jadilah apa kurang? Nah, saya, Manda ni pening nian, eh. Banyak yang galak nanya ni ke Manda, galak nge-DM. Manda, kakak itu pakai skincare apa? Nah, sudah Manda kasih tahu ya. Kakak itu selalu perawatannya di Dakota Skin Clinic. Jadi di sini memang aman, walaupun kakak masih remaja, aman untuk facial di Dakota Skin Clinic. Katanya mana ngajak ponakan? Oh iya, Manda juga ngajak ponakan kakak, eh, ponakan Manda. Jadi ponakan Manda ini kan masih umur di bawah 10 tahun, Mas. Bisa juga saya di sini. Kalau di sini ada namanya facial kids. Nah, jadi dari umur 3 tahun ya, dari umur 3 tahun pun bisa facial di sini. Karena memang produknya aman. Oke, terus apa lagi? Oke, lanjut. Langsung lanjut. Langsung, langsung, langsung lah. Oh, iya. Kan sedikit pokoknya. Agak tampil. Sedih, Pak. Kalau sakit. Ya, aduh, aduh, kakak nak laku muka aku. Lagi nginep di rumah. Halo. Aku ni malam-malam minggu galak ngajak ponakan. Rewang kan. Inilah ya, kameramen ni kalau gawe acara ni, cak lah makannyo terakhir lagi. Tahu passion. Mau lagi? Tahu. Ya Allah. Dah aku lah, eh. Punya untuk kita juga mau ni. Passion juga dah galak dia. Walaupun nak ditawar juga galak. Karuan tapi galak kan dia. Oh iya. Di Tanjung Perangan. Oh, hari Minggu tetep tutup semak itu jugo, ya? Jam 6 jugo, ya? Ya, kito, Pak, tetep jam 7 tutup, ya. Oh, tetep jam 7? Iya, tiap hari. Oh, kate dia apa? Liburnyo gantian. Oh, liburnyo gantian. Iya, gantian, gantian hari. Nah, aku kan ngerewangi kamu nih, sudah, eh. Lagi balik ini kamu nunggu aku, aku nak terak. Oh. Aku nak urut. Iya, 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 iya. Ingat toh, oi, mantap. Iya. Nanti lagi diantar kau toh, nunggu di mobil kau. Cari kau toh. Iya. Rewangi aku kau. Bila kamu nak pergi-pergi lah tinggalin aku, mau aku tu. Antar ibu aku. Oh, cak itu. Ini kamu refleksi, tahu lah.